Kechengsi abang ke dak nanglitum arong amen than-ik tha-ni. Lapen nanglitum laso homosti, lapen te dak nanglitum arong kopi homosti si puri ma nanglitum? Non neli ladak nelitum arong ke Phuloni constituency ahomosti lo, lapen Center Bazar Kania Tisso arong lo, lapen non kangbochok abang ke neli sopi Jirmili Tissopi lo, lapen neli men abang ke Jyoti Killingpi, lapen neli chor amen ke pini Prodip Tisso pulo. Nangli la nangli sopi chetheklongledet ke arta ko-an bak do poni? Neli sopi arta ke penang pen ke 21 years lo. O 23 years lo neli sopi arta. 23 years. Nanglitum tangte la chetheklongledet poni ko-an pen lo chetheklongle nanglitum? Kechethek-ik longle ke neli sopi aphan ke neli chethan ning oi. Neli sopi ke penanso o neli hem vanglo. Anke bojar dun lang pai pu. Center bojar kedun 25 December Christmas Day arni. Adap 10ta baji hem pen kedam. Bojar dun lang pai pu ma non pu ta hem vangvedetlo. Neli lahai paper media kachipi-ik-edet alam ke kachonghong loklo arnivang ta neli sopi aphan. Arnisi bak khobor nangchikuriji mene pusi neli ke nanglitum along ta paper media ta neli nangchipi-edetlo. Lapen te neli chiridunpiklo. Guwahati an ta neli chiridamlo. Nagaon, Dengaon, Pargua an ta neli chiridamlaplo. Sang ta neli chelang-olo. Karbi aron an ta neli cheklem-etlo. Netum puriar along an ta neli khobor birta chelong-et, chiri-et ta thangnat khobor ta chelongledetlo. Nanglitum la chetheklongle ke Matijong tarik 25 pen non an ke phre, pini phre, tarik ke 13 anlo. Laso angbong pen nanglitum nohok tame thang abirta ta chelonglepin lang ma? Chelonglepin lang thang abirta ta. Kachiridun ta ahem asor dak ne hem dokok pusi bojar dun lang pu damjui amat. Ahem asor pen pensi Guwahati Nagaon an ta nangchiridunlo ahem asor ta. Tangte ahem asor pu kente konatlo kele-ik ke la nangli sopi ke? Neli sopi kele ke Kaziranga Rongkoi Tisso arong, Rongagura side, lapen te apenan hai amen ke Phusar Teron pu, aso amen ke Kimson Teron pulo, neli sopi amen ke Jirmili Tissopi pulo. Ante la nangli sopi akong-er arta ko-an dopo? Neli sopi akong-er ke 2.5 bosor lo non. So pinso ma so arlo? Pinso so. Pinso so. Tangte nanglitum la thana along pini missing report ason pini kipi dolo ma? Thana along ta neli hopta isi pen aphi ke missing report chetok ampitlo, neli sopi bojar kedun pen vangvedet amat sar non pu ta che khobor chelonglepin lang. Lasi nangtum nangrapdun nangji pulo, nangripipo pusi nangpulo thana asor ta. Ada hala ke kangbodet asopi abang ke phone pini kachepon ason do ma? Phone ta cheponpe. Anke non nanglitum ke ante la non nangli sopi aphan kopilo kipudun, kipu kangtung, kachiningri kangtung? Neli sopi aphan chiningri ke, pai Jirmili, nangli ne so kebisi lo ne nangphan nangchinghon o. Nohok ne do sitame pai Jirmili, nephan khobor birta nangchikurivek non pai. Nang kopi apot nangning ke-oi si hem pen bojar dunji pu de kedamjui ma. Anta ne ke chinine hem pen kedam ke aning arong chen vang tu daprang tu de pai pu ne kipudun. Aning arong chen hem pen kedam ke. Hem pen kopine chemong pasai pasoi lapu ke ave di? Neli ke neli bang ave laso ahut ke. Pinanso banghini hem kedo ke. La neli sopi akleng abang kong-er kelong amat. Laso ajo ta neli ke hadak si dokoklo. Seta ne sopi kedam ahut ke aning arong chen amatsi neli majok aphan ta koi-ik-e. Pine la nangli sopi pen la nangli osa pine kachebohong pasai pasui so nanglitum birta chelong dun. Neli chininedetlo. Neli sopi chelongloklo pulote lale. Mo penang sopai neli do chomo le ajat alam sitame nangpachethan nang.